Nabi Musa itu di saat ketemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tadi, Nabi Musa ini menangis. Pelakon Hollywood yang paling ganteng siapa ya? Pelakon contohnya lah, kalau Bollywood Shah Rukh Khan, Salman Khan, apa Han. Jadi yang ketiga ketemu dengan Nabi Yusuf. Ya. Jadi sahabat bertanya lah, Nabi Yusuf ni terkenal dengan apa? Terkenal dengan ganteng dia lah kan, handsome dia lah. Bagaimana dengan Nabi Yusuf tu ketampanan dia? Ganteng dia bagaimana ya? Benar ganteng, benar separuh kata Rasulullah. Ya, jadi dikategorikan. Ada ulama mengatakan separuh itu, gantengnya Nabi Yusuf itu separuh itu adalah separuh daripada ketampanan manusia di muka bumi ini ada pada Nabi Yusuf. Contohnya lah, manusia yang paling ganteng pelakon Hollywood tu, pelakon Hollywood yang paling ganteng siapa ya? Pelakon contohnya lah, kalau Bollywood Shah Rukh Khan, Salman Khan, apa Han, di-combine mereka semua yang ganteng-ganteng itulah ya. Termasuk dengan yang Hollywood punya yang ganteng-ganteng itu di-combine itu, semua yang paling cantik, yang paling handsome di dunia ni di-combine itu baru separuh daripada gantengnya Nabi Yusuf itu. Ada yang mentarifkan begitu. Ada yang mentarifkan bahawa Rasulullah bicarakan cuma 50% aja gitu, mengatakan bahawa Nabi Yusuf tu kalah dengan aku lah, aku lebih ganteng daripada dia lah, intinya begitu. Kerana memang sesungguhnya ulama mengatakan bahawa Allah tu menyembunyikan separuh daripada ketampanan. Dia cuma mengeluarkan sedikit saja. Itu pun dah ganteng. Kerana Rasul dan Nabi semuanya handsome Nadia. Enggak ada nabi-nabi yang enggak handsome, semua handsome. Tapi Rasulullah itu disembunyikan dia ketampanan yang 3/4 gitu. Cuma ditunjukkan sedikit saja. Bayangkan Nabi Yusuf begitu pun, itu pun orang sampai lupa diri, apalagi kalau ditunjukkan ketampanan Rasulullah itu, akhirnya semua cewek-cewek tinggalkan suami lah, intinya begitu intinya ya. Masya Allah. Dan ada juga yang menceritakan kerana sebelum Rasulullah tu diberikan satu tanggungjawab yang cukup besar, dia harus ketemu dengan orang-orang yang experience lah. Kerana kita mau lakukan sesuatu, kita harus bertemu dengan orang-orang yang berpengalaman dalam bidang itu sebagai satu pembelajaran, sebagai satu contoh ya. Rasulullah ni kan bagaimana ya, diperangi oleh saudara-saudaranya membunuh dia, diperangi oleh macam-macam orang, macam-macam lah kalau kita macam melihat kasus-kasus tentang kisah Rasulullah ini. Tetapi kalau kita menceritakan tentang Nabi Yusuf itu, yang mau membunuh Nabi Yusuf itu adalah kakak kandung dia, keluarga dia sendiri. Jadi intinya bahawa di situ itu sebagai satu iktibar, pengajaran kepada Rasulullah bahawa kamu punya problem di sini dibandingkan Nabi Yusuf itu. Nabi Yusuf ini saudara kandungnya sendiri yang sama-sama membesar bersama dengan dia. Satu rahim. Lahir, pokoknya satu orang tua kan. Itu yang mau membunuh dia itu. Jadi intinya begitu. Itu yang langit yang ketiga. Langit yang keempat siapa itu? Ya. Siapa Pak langit keempat? Langit yang keempat, Rasulullah bertemu dengan Nabi Idris. Kenapa Nabi Idris ini kalau kita menceritakan Nabi Idris ini memang popular, tapi lebih popular Nabi Sulaiman. Benar kan? Nabi Sulaiman, Nabi Daud lebih banyak diceritakan. Kenapa ditemukan Nabi Idris? Pasti ada sesuatu pembelajaran di situ. Kerana kalau kita memahami tentang sejarah, Nabi Idris ini adalah orang yang pertama, Nabi yang pertama, orang yang pertama bisa menulis dan membaca. Dia itu yang pertama. Jadi di situ menunjukkan bahawa ilmu itu penting. Kemudian yang kelima pula, langit yang kelima, yang ketemu berikutnya dengan siapa pula? Ya, kadang-kadang bukan apa, kadang-kadang bagus juga kita memahaminya itu sebagai satu mempertingkatkan keimanan kita. Langit yang kelima ketemu dengan Nabi siapa Pak? Nabi Harun. Ya, Nabi Harun kita faham kan, dalam kitab-kitab mengatakan dia adalah kakaknya kepada Nabi Musa. Nah, Nabi Harun ini, jadi intinya bahawa pembelajaran di situ adalah kita faham kan, Nabi Harun ini adalah pembidatu yang terbaik. Sebab itu di saat apabila
apabila Nabi Musa diangkat menjadi rasul, diangkat menjadi rasul, Nabi Musa sendiri minta kepada Allah, tolong angkatkan juga kakak aku ini sebagai asisten aku. Jadi dia tu diangkat menjadi nabi Karena dia orator yang handal, atas Pak, ya? permintaan daripada Nabi Musa. Jadi Allah mengabulkan permintaan Nabi Musa itu, maka diangkatlah Nabi Harun itu. Dia seorang pemidatu yang terbaik. Di sini satu pembelajarannya bahawa kadang-kadang untuk kita berdakwah ini, kita tidak boleh sendiri. Jadi kita harus mempunyai asisten-asisten pembantu-pembantu kita. Harus ada tim. Ada tim kita. Dan ini sebenarnya salah satu pembelajaran yang Rasulullah dapat. Bagaimana beliau berdakwah. Baginda berdakwah itu, baginda juga melantik para sahabat untuk membantu berdakwah. Dan sebab itulah Islam ni terkenal seantero dunia. Kita bicara begitulah ya. Lagi yang keenam, ini Nabi yang popular lah. Lagi yang keenam ketemu dengan Nabi apa? Nabi Musa. Nabi Musa. Kita kan harus ucap terima kasih kepada Nabi Musa. Dan nanti kita ceritalah kenapa kita Nabi Musa itu. Yang keenam, Nabi Musa. Dan ada riwayat mengatakan bahawa Nabi Musa itu di saat ketemu dengan Nabi Muhammad SAW itu tadi, Nabi Musa ini menangis. Kenapa dia menangis? Kerana usianya kurang lebih 120 tahun. Tetapi umat ini tidak sebanyak Nabi Muhammad. Ya, umatnya di kawasan-kawasan situ lah. Dia kan menjadi nabi kepada Bani Israel gitu ya. Di situ ya. Tapi kalau kita menceritakan tentang Islam ini yang dibawa oleh Nabi Muhammad ini ya, Nabi Muhammad pernah enggak datang ke Indonesia? Enggak pernah. Enggak pernah. Ya, Muhammad kan di kawasan-kawasan situ je, tapi ilmunya, ajarannya sampai ke Indonesia, sampai ke mana-mana. Itu yang dia nangis itu. Usia Rasulullah cuma 63 tahun saja berbanding dengan Nabi Musa 120 tahun. Tapi umat itu berlipat-lipat kali ganda banyak. Itu yang dia sedih itu ya. Dan langit yang ketujuh itu Nabi Ibrahim. Dan salah satu pesanan yang disampaikan oleh Nabi Allah Ibrahim itu yang kadang-kala kita lupa. Kita ingat, tapi kadang-kadang kita ambil ringan perkara itu. Dia pesan bahawa kepada umat kamu sering amalkan ini. Bacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim itu. Sesuatu tidak akan terjadi kecuali dengan kehendak Allah saja. Itu sering bicarakan gitu untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kadang-kadang imam-imam yang di musalla segala macam itu dia biri subhanallah alhamdulillah Allahu akbar segala macam itu lupa untuk menyebut la haula wala quwata illa billahil aliyil azim sebelum kita berdoa. Itu penting, itu pesan daripada bapa kepada manusia yang kita bicara begitu, karena Nabi Ibrahim yang pesan gitu ya. Dan kalau kita melihat ada juga kisah yang mengatakan bahawa anak-anak yang meninggal sebelum akil balik itu, apabila dia di syurga sementara menunggu ayah dan ibunya, dia dijaga oleh Nabi Ibrahim. Bukan Haji Ibrahim tau yang menjaganya, Nabi Ibrahim itu tau. Faham enggak? Dia menjaga sementara menunggu ayah dan ibunya masuk itu. Luar biasa itu. Maka setelah tujuh langit itu, maka di situ Jibril sudah enggak bisa menemani Rasulullah, maka Rasul sendiri ke Sidratul Muntaha bertemu dengan Allah. Ya, kita ingat ya, Allah memanggil Rasulullah itu, di situ terjadi satu direct perintah untuk mengerjakan solat itu. Solat ya. Ulama-ulama sepakat. Ini tidak ada yang dhaif, tidak ada yang ini, semuanya sepakat mengatakan bahawa memang perintah yang pertama di 50 waktu sehari semalam. Itu sepakat. Itu sebenarnya itu hadis yang kuat, yang tidak terbantah. 50 waktu sehari semalam. Ya. Direct perintah. Jadi kalau kita menceritakan tentang solat ini, ya, saudara-saudaraku sekalian, solat dengan seorang manusia ini tidak boleh dipisahkan. Kalau kita ibaratkan bahawa manusia itu adalah jasadnya, solat ini adalah rohnya. Jadi maksudnya kalau seorang manusia itu tidak solat, maka dia tidak lengkap sebagai seorang manusia. Dia harus solat. Dia tu harus menyatu solat itu. Connecting. Dia connecting. Roh dan jasad ibaratnya begitu. Itulah solat. Dan kalau kita menceritakan tentang solat itu, ada yang kadang-kadang terutamanya yang umur-umur yang
milenial segala macam gitu kan, mereka suka bertanya kan, Ya. apakah sebelum itu orang tidak solat? Kerana di saat itu diturunkan perintah solat, apakah sebelum itu orang tidak solat? Sebenarnya orang solat. Solat ini 3 amalan tertua. 3 amalan tertua ini ya. Yang pertama adalah kurban, daripada Nabi Adam sampai ke bawah-bawah ini telah melakukan kurban. Yang kedua puasa. Nabi Adam segala macam tu berpuasa, ya. Yang ketiga adalah solat. Nabi Adam juga solat. Jadi solat ini satu amalan yang tertua, ya. Tapi perintah wajib solatnya itu di Saat saat Isra Rasulullah. Mi'raj itu. Kalau dulu kan Rasulullah kan mereka cuma solat 2 rakaat, dan ada dalam kitab mengatakan kalau orang dulu solat itu sebelum diturunkan perintah ini dia tidak rukuk, dia daripada berdiri langsung sujud. Sebab itu kalau kita lihat bagaimana di saat Rasulullah sujud di luar Kaabah itu yang Abu Jahal melemparkan kotoran segala macam gitu di kepalanya Rasulullah, itu solat. Dia solat dan Rasulullah mengajak pada para sahabat solat. Tapi cuma solatnya itu tidak 5 waktu lah. Dipukul Nabi Musa tu sampai dalam kitab mengatakan sampai juling mata malaikat maut itu kan, matanya mau